24 juillet 1934. Comment Dieu établit les vérités qui doivent être manifestées sur la divine volonté. Comment Dieu multiplie, répète et piège la vie divine. Comment la création n'est pas terminée, mais continue. Je me sentais immergée dans le divin vouloir. Toutes les vérités manifestées peuplaient mon esprit et voulaient se dire et se redire afin de se faire connaître. Mais hélas, leur discours était du ciel et les mots me manquaient pour répéter leur céleste leçon. Même si je sentais que ces vérités étaient porteuses de sainteté et de joie divine, j'étais tout immergée dans le fiat, lorsque mon toujours aimable Jésus, avec un amour indescriptible, me dit « Parce que tu es la petite fille de ma volonté, j'ai besoin de te faire connaître ses secrets. Si je ne le faisais pas, je serais étouffée par les hautes vagues d'amour qui sortent de moi, de sorte que parler de ma volonté est pour moi un repos, un soulagement, un baume qui atténue mes flammes et m'empêche d'être étouffée et brûlée par mon amour. Je suis tout amour, et je manifeste mon plus grand amour en parlant de mon divin vouloir. Mais sais-tu pourquoi? L'essence de notre vie devient reconnue en parlant de notre volonté, et mon fiat, dans ma parole, se dédouble et reproduit notre vie parmi les créatures. Il n'y a pas pour nous de plus grande gloire, ni de meilleur exutoire à notre amour excessif que de voir notre vie se dédoubler pour se donner, s'installer et occuper notre place centrale. Car, dans la mesure où elle en est capable, c'est un royaume d'amour et de notre volonté que la créature acquiert. C'est pourquoi notre œuvre créatrice n'est pas terminée et qu'elle continue, non pas en créant des cieux et des soleils nouveaux dans l'univers, non, car notre divin fiat est réservé pour continuer la création en vertu de sa puissance créatrice. Et lorsqu'il prononce son fiat pour créer, se dédoubler, répéter notre vie divine parmi les créatures, il ne peut pas y avoir de continuation plus belle de la création. Par conséquent, fais attention à ce que je dis et écoute-moi. Toutes les vérités de la divine volonté qui doivent être manifestées sont établies ab aeterno dans notre suprême majesté. Ces vérités sont autant de reines de notre être divin qui attendent d'apporter sur la terre le grand bien des connaissances de notre fiat pour lui enseigner à vivre selon les vérités qu'elles annoncent. Ces reines de mes vérités donneront le premier baiser de la vie du fiat et posséderont la vertu de transformer en vérité elles-mêmes les créatures qui écouteront et resteront avec elles pour les aider. Nous serons pour elles tout amour, disposés à leur donner ce qu'elles veulent, pourvu qu'elles les écoutent et se laissent conduire par elles. Toutes les vérités de notre volonté ne sont pas encore sorties, et celles qui restent attendent avec impatience de quitter notre divinité pour remplir leur fonction de porteuse et de transformatrice du bien qu'elles possèdent. Et lorsque toutes les vérités que nous avons préparées seront manifestées, ces nobles reines donneront tout ensemble l'assaut à notre être divin, et avec une invincible armée, possédant nos armes divines, elles feront notre conquête et obtiendront le triomphe du royaume de la divine volonté sur la terre. Il nous sera impossible de leur résister, et en faisant la conquête de Dieu, elles feront aussi celle des créatures. Si je continue de parler, c'est que toutes les reines ne sont pas sorties de notre divinité pour accomplir leur fonction. Comme le discours de ma volonté est la continuation de la création du fiat qui a créé l'univers, et que la création de l'univers a été une préparation à la création de l'homme,
Ma parole aujourd'hui sur mon fiat n'est rien d'autre que la continuation de la création pour préparer la somptuosité de mon royaume et de ceux qui vont le posséder. Par conséquent, sois attentive et que rien ne t'échappe. Autrement, tu étoufferais un acte de ma volonté et tu m'obligerais à répéter mes leçons. 5 août 1934. Histoire de l'amour de Dieu, la création enclose dans l'homme. Douloureuse note dans l'amour divin. Je faisais ma ronde dans les actes de la divine volonté et, en passant d'une œuvre à l'autre, j'en arrivai à la création de l'homme, où mon doux Jésus me retint, et avec un inexprimable amour qu'il ne pouvait contenir, il me dit : « Ma fille, mon amour me fait ressentir le besoin de parler de la création de l'homme. Toute la création est déjà imprégnée de notre amour et parle, bien qu'avec un langage muet. Et si elle ne parle pas, elle le dit par des actions. La création est la très grande narratrice de notre amour pour l'homme, et cet amour, mieux qu'un soleil, se répand sur toute chose. Lorsque la création fut achevée, nous avons créé l'homme, mais avant de le créer, écoute l'histoire de notre amour pour lui. Notre adorable Majesté avait établi de faire l'homme roi de toute la création, de lui donner la maîtrise sur toute chose, et de le rendre maître de toutes nos œuvres. Mais pour être un vrai roi en acte et non en parole, il devait posséder en lui-même tout ce que nous avions fait dans la création. Ainsi, pour être le roi du ciel, du soleil, du vent, de la mer et de toutes choses, il devait posséder en lui un ciel, un soleil, etc. De sorte que la création puisse se refléter en lui. Et il devait posséder les mêmes qualités pour se refléter dans la création et la maîtriser. En fait, s'il n'avait pas un œil capable de voir, comment pouvait-il jouir de la lumière du soleil et la prendre quand il en voulait? S'il n'avait pas des mains et des pieds pour parcourir la terre et prendre ce qu'elle produit, comment pouvait-il s'appeler roi de la terre? S'il n'avait pas d'organes respiratoires pour respirer l'air, comment pouvait-il l'utiliser? Et ainsi de suite. C'est pourquoi, avant de créer l'homme, nous avons regardé toute la création, et dans un excès d'amour, nous nous sommes exclamés : comme nos œuvres sont belles, mais parmi les plus belles, nous allons faire l'homme. Nous allons tout centraliser en lui, de sorte que nous retrouverons la création à l'extérieur et à l'intérieur de lui. Et en le façonnant, nous avons mis en lui le ciel de la raison, le soleil de l'intelligence, la rapidité du vent dans la pensée, la force de caractère dans la volonté, le mouvement dans l'âme, où nous avons contenu la mer de grâce, l'air céleste de notre amour, et tous les sens du corps, comme la plus belle floraison. Oh, que tu es beau, homme! Mais nous n'étions pas encore satisfaits, et nous avons placé en lui le grand soleil de notre volonté, en lui faisant le grand don de la parole, afin qu'il puisse, par des actions et avec des paroles, être l'éloquent conteur de son Créateur. Il était notre image, que nous prenions plaisir à enrichir de nos plus belles qualités. Mais cela ne suffisait pas encore, et dans notre amour exubérant envers lui, notre immensité le retrouvait partout et à chaque instant. Notre omniscience le cherchait partout, et notre puissance le soutenait, jusque dans les fibres de son cœur, en l'amenant partout dans nos bras paternels. Notre vie et notre mouvement palpitaient dans son cœur, respiraient dans son souffle, travaillaient dans ses mains, marchaient dans ses pieds,
jusqu'à se faire un tabouret sous ses pas. Notre paternelle bonté, afin de mettre notre cher fils en sécurité, fit en sorte qu'il ne pourrait pas être séparé de nous, et nous, de lui. Qu'est-ce que nous aurions encore pu faire, et que nous n'avons pas fait? C'est parce qu'il nous avait beaucoup coûté que nous l'aimions autant. Nous avions déboursé pour lui notre amour, notre puissance, notre volonté, et fait usage de notre sagesse infinie. Nous ne demandions rien d'autre que son amour, qu'il puisse vivre librement dans notre volonté, et reconnaisse combien nous l'avons aimé et tout ce que nous avons fait pour lui. Telles sont nos prétentions amoureuses, et qui aura la cruauté de nous les refuser? Mais hélas, il y en a malheureusement qui nous les refusent, et forment ainsi des notes douloureuses dans notre amour. Par conséquent, sois attentive, et que ton vol dans notre volonté soit continuel. Après quoi, je continuai ma ronde dans la création, et incapable de faire autre chose, j'offris l'extension du ciel à Dieu, afin de l'adorer, le scintillement des étoiles en guise de profonde génuflexion, la lumière du soleil pour l'aimer. Mais, en faisant cela, je me disais, mais le ciel, les étoiles, le soleil ne sont pas des êtres animés. Ils n'ont pas de raison et ne peuvent pas faire ce que je veux. Et mon bien-aimé Jésus, toujours aimable, ajouta: Ma fille, avant de faire la création, il a fallu que notre volonté le veuille et le décide. Et lorsque notre volonté l'a voulu, elle a converti en œuvre ce qu'elle voulait. De sorte qu'en chaque chose créée, il y a notre volonté qui veut et qui agit, et reste toujours dans l'acte de vouloir et d'agir. De sorte qu'en offrant à notre suprême majesté le ciel, le soleil, etc., la créature n'offre pas la chose matérielle et superficielle qu'elle voit, mais le vouloir et l'action de la volonté de Dieu, qui se trouve en chaque chose créée. Et si ces choses n'ont pas la raison, il y a en elles une raison divine, un vouloir et une œuvre de la volonté de Dieu, qui anime toutes choses. En les offrant, la créature nous offre l'acte le plus grand, la très sainte volonté, les œuvres les plus belles, non pas interrompues mais continuelles, en quoi se trouvent les plus profondes adorations, l'amour le plus parfait, la plus grande gloire que la créature puisse nous donner par le moyen du vouloir et de l'action de notre volonté dans toute la création. Et si le ciel, les étoiles, le soleil et le vent ne disent rien, ma volonté et la tienne disent que nous voulons les utiliser, et cela suffit. 24 septembre 1934. Comment la créature qui vit dans la divine volonté en devient membre et acquiert l'inséparabilité de toutes les œuvres de son Créateur. J'ai l'impression que je pourrais nager dans l'abîme immense de la divine volonté. Et comme je suis trop petite, je n'arrive à prendre que quelques petites gouttes. Et le peu que je prends reste avec moi, mais inséparable du fiat suprême, dont je ressens le caractère inséparable de tous ses actes. Ô divine volonté, tu aimes tellement celle qui vit en toi que tu ne veux ni ne peux rien faire sans la participation de celle qui vit déjà en toi. Et tu dis, dans l'enthousiasme de ton amour, ce que je fais, tu dois le faire aussi, toi qui vis en moi. Il me semble que tu ne serais pas heureuse si tu ne pouvais pas faire et dire
ce que fait et dit la créature. Mais alors que mon esprit était perdu dans la divine volonté, et que je ressentais ces liens, mon doux Jésus répéta sa petite visite dans mon âme, et me dit « Ma petite fille de mon vouloir, tu dois savoir que l'inséparabilité de ma volonté est si grande pour la créature qui vit en elle, que rien de ce qu'elle fait au ciel et dans la création ne se fait sans la participation de celle qui vit en elle. Tout comme le corps possède l'inséparabilité de ses membres et que tous les autres membres participent à ce que fait l'un d'entre eux, la créature qui vit dans ma volonté devient l'un de ses membres, et tous deux ressentent leur inséparabilité. Ce que l'une fait, l'autre le fait aussi. C'est pourquoi ma volonté se réjouit au ciel et enchante toute la cour céleste, en faisant connaître des joies inouïes sur la terre à la créature qui vit dans son vouloir. Elle développe ses œuvres, sanctifie et renforce sa vie, et remporte autant de conquêtes que d'actes, de battements de cœur, de paroles, de pensées et de pas que la créature accomplit dans ma volonté. Au ciel, les bienheureux participent aux œuvres et aux conquêtes que remporte sur la terre ma volonté dans les âmes qui vivent en elle. Les bienheureux ressentent l'inséparabilité de leurs actes et le bonheur de ma volonté conquérante, ce qui leur procure des joies nouvelles. Les merveilleuses surprises que mon fiat conquérant sait donner aux créatures. Et comme ce sont les conquêtes d'une divine volonté, les bienheureux qui vivent déjà en elle les ressentent comme autant de nouvelles mères de bonheur. Le ciel se sent inséparable du souffle même des créatures qui vivent dans ma volonté sur la terre. Et en vertu de cette volonté, les créatures ressentent l'inséparabilité des joies et des bonheurs du ciel et la paix des saints. La fermeté et la confirmation dans le bien sont converties en nature. La vie du ciel coule dans ses membres, mieux que le sang dans ses veines. Tout est inséparable pour la créature qui vit dans ma volonté. Que ce soit du ciel, du soleil ou de toute la création, rien ne peut se séparer d'elle. Tout semble lui dire « Nous sommes inséparables de toi ». Les souffrances mêmes que j'ai endurées sur la terre, ma vie, mes œuvres, lui disent toutes « Nous sommes à toi ». Elles entourent la créature, l'investissent, occupent le poste d'honneur et s'attachent à elle de façon inséparable. C'est pourquoi la créature qui vit dans mon vouloir se sent toujours petite, car, en ressentant son inséparabilité des grandes et innombrables œuvres de mon amour, de ma lumière et de ma sainteté, elle est véritablement toute petite au milieu de toutes mes œuvres, mais une petite fortunée, aimée de tous, et qui parvient même à donner au ciel des beautés, des conquêtes et des joies nouvelles. Par conséquent, si tu veux tout avoir, vis toujours dans mon vouloir, et tu seras la plus heureuse des créatures. 7 octobre 1934. Amour réciproque entre Dieu et la créature. Échange d'actions. Labyrinthe d'amour où se trouve placée celle qui vit dans mon fiat. Dieu est le semeur dans le champ des âmes. Je suis dans les vagues éternelles du divin fiat, et mon pauvre esprit ressent son doux enchantement, sa puissance et sa vertu opérative qui me font faire ce qu'il fait. Il me semble qu'avec son œil de lumière, il donne vie à toute chose, et qu'avec son empire, il règne sur tout. Rien ne lui échappe, pas même un souffle.
Il donne tout, il veut tout, mais avec tant d'amour que cela en est incroyable. Et le plus stupéfiant, c'est qu'il veut que la créature sache ce qu'il fait, afin qu'elle soit inséparable de lui-même, et qu'il lui fasse faire tout ce que fait la divine volonté elle-même. Je demeurais sous le charme. Et si mon doux Jésus n'était pas venu me secouer en me faisant sa petite visite, je serais restée là, Dieu sait combien de temps. Mais toute bonté et amour, il me dit, ma bonne fille, ne sois pas étonnée. Tout est possible pour celle qui vit dans ma volonté. Il existe un amour réciproque entre Dieu et la créature, à tel point que la petitesse humaine en arrive à vouloir et à faire les actes de Dieu, et elle les aime tant qu'elle donnerait sa vie pour défendre, aimer et donner toute la gloire, la première place d'honneur à un seul de ces actes divins. En échange, Dieu fait sien les actes de la créature, qui sont alors l'exutoire de son amour, la hauteur de sa sainteté. Oh, combien il les aime! Et dans cet amour réciproque, ils s'aiment tellement qu'ils demeurent prisonniers l'un de l'autre, mais d'un emprisonnement volontaire qui les rend inséparables. Ils sont heureux que Dieu se sente aimé et trouve son poste dans la créature qui, elle, se sent aimée par Dieu et occupe son poste dans l'être suprême. Il n'y a pas de plus grand bonheur pour la créature que de pouvoir dire qu'elle est certaine d'être aimée par Dieu. Et il n'y a pas de plus grand bonheur pour nous que d'être aimés par celle que nous avons créée dans le seul but de nous aimer et d'accomplir notre volonté. La créature qui vit dans son Créateur voudrait que tous l'aiment et le reconnaissent, et en vertu du divin fiat qui l'anime, elle veut rappeler tous les actes des créatures en Dieu, afin de pouvoir lui dire « Je vous donne tout et je vous aime ». Elle s'unit à la pensée du divin vouloir pour chaque intelligence, à son regard pour chaque œil, à sa parole pour chaque voix, à son battement pour chaque cœur, à son mouvement pour chaque acte, à son pas pour chaque pied. Y a-t-il une chose que la créature qui vit dans ma volonté ne veuille pas me donner? Elle veut tout me donner. C'est pourquoi elle dit à ma volonté « J'ai besoin de posséder ton amour, ta puissance, afin d'avoir un amour qui puisse te dire « Je t'aime » pour toutes les autres créatures. » Notre volonté trouve ainsi en elle l'amour et l'échange de tous les actes des créatures. Ô ma volonté, quelle puissance tu accordes à l'âme qui vit en toi! C'est un labyrinthe d'amour, dans lequel la petitesse humaine se sent submergée par l'amour, et l'âme ressent le besoin de répéter son petit refrain « Je t'aime », pour exprimer le grand amour que ma divine volonté lui donne. Notre vie est une histoire d'amour ab aeterno, et elle doit être celle de l'âme qui vit dans notre volonté. Il doit y avoir, entre elle et nous, un accord propre à former un seul acte et un seul amour. Ma bienheureuse fille, je veux que tu saches combien nous aimons les créatures et que nous déversons continuellement sur elles notre amour. Notre premier acte de bonheur, c'est aimer et donner de l'amour. Si nous ne donnons pas d'amour, notre être suprême manque de souffle, de mouvement et de nourriture. Faute de donner de l'amour et d'accomplir des actes d'amour, nous arrêterions le cours de notre vie divine, ce qui ne peut pas être. C'est ce qui explique nos machinations et nos stratagèmes d'amour, qui sont innombrables, pour aimer sans cesse, non seulement en parole,
mais en acte. C'est ainsi que nous avons créé le soleil, qui donne à tous sa lumière et sa chaleur. Il transforme la face de la terre pour donner aux plantes couleur, parfum et douceur. Il n'est rien où le soleil ne produise son effet. Il amène la semence à maturation, afin de nourrir l'homme et de lui donner le plaisir de saveurs innombrables. Notre être suprême se réserve la part la plus noble de l'homme, c'est-à-dire l'âme. Nous organisons et nous façonnons son intérieur. Et mieux que la lumière du soleil, nous plaçons la semence de la pensée dans son intelligence, la semence de la mémoire dans sa mémoire, la semence de notre volonté dans la sienne, la semence de la parole dans sa voix, la semence du mouvement dans ses œuvres, la semence de notre amour dans son cœur, etc. Si la créature est attentive à notre œuvre, dans le champ de son âme, car nous ne retirons jamais notre divin soleil qui brille au-dessus d'elle de jour comme de nuit, mieux qu'une tendre mère, pour la nourrir, la réchauffer, la défendre, travailler avec elle, la couvrir et la cacher dans notre amour. Alors, nous aurons une magnifique récolte qui servira à la nourrir avec nous, à louer notre amour, notre puissance et notre sagesse infinie. Mais si la créature n'est pas attentive à notre action, notre semence divine est étouffée. Elle ne produit pas le bien qu'elle possède. Et la créature demeure à jeun, sans nourriture divine, et nous restons à jeun de son amour. Comme il est triste de semer sans pouvoir récolter, mais notre amour est tel que nous n'abandonnons pas. Nous continuons à l'éclairer et à la réchauffer, tout comme le soleil, qui ne se fatigue pas de donner sa lumière, même s'il ne trouve pas de plantes, ni de fleurs, où jeter la semence de ses effets. Oh, que de bienfaits pourrait donner le soleil s'il ne trouvait pas tant de terres stériles, pierreuses et abandonnées. De la même manière, si nous trouvions plus d'âmes qui feraient attention à nous, nous pourrions donner tant de bienfaits qui transformeraient les créatures pour en faire sur terre des saints et des images fidèles de leur Créateur. Mais, en vivant dans notre divine volonté, la créature ne risque pas de ne pas recevoir notre semence quotidienne et de ne pas travailler avec son Créateur dans le champ de son âme. C'est pourquoi je te veux toujours dans mon fiat. Ne pense à rien d'autre pour que nous ayons une belle récolte, et nous aurons, toi et moi, de la nourriture en abondance pour en donner aux autres, et nous serons heureux d'un même et unique bonheur. 21 octobre 1934. Comment la spontanéité est une caractéristique et une propriété de la divine volonté. Comment toute la beauté, la sainteté et la grandeur résident en elle. Je suis toujours en route dans le divin fiat. Ma petite intelligence n'arrête jamais. Elle court toujours, afin de suivre, dans la mesure du possible, la course incessante des actes que la divine volonté accomplit par amour pour les créatures. Il m'est impossible d'imaginer ne pas courir dans son amour, alors que je sais qu'il m'aime et ne cesse jamais de m'aimer. Je me sens dans le labyrinthe de son amour. Je l'aime sans effort, et je veux connaître son amour, pour savoir combien il peut m'aimer, plus encore. Je suis alors surprise de voir son immense mer d'amour, alors que le mien est à peine une petite goutte sortie d'ailleurs de cette mer d'amour. Il est bon pour moi de rester dans cette mer d'amour et de lui dire
ton amour est à moi, et par conséquent, nous nous aimons d'un même amour. Cela me calme, et le divin vouloir est content. Il est nécessaire d'avoir de l'audace et de prendre son amour. Autrement, il ne nous reste rien à donner qu'un amour si minuscule qu'il meurt sur les lèvres. Je disais ces bêtises lorsque mon doux Jésus, le bien-aimé de ma vie, m'a fait une brève visite. Il semblait prendre plaisir à m'entendre, et il me dit « Ma petite fille, les actes, les sacrifices spontanés et non forcés que la créature fait pour moi me sont si agréables que pour y prendre plus de plaisir, je les enferme dans mon cœur. Et ma satisfaction est telle que je répète qu'ils sont beaux, que son amour est doux. Je retrouve en eux ma manière divine, mes souffrances spontanées, mon amour qui aime toujours, sans que personne ne me force ni ne me prie. Tu dois savoir qu'une des plus belles caractéristiques de ma divine volonté est de posséder par nature et comme propriété légitime la vertu de spontanéité. Tout en elle est spontanéité. Si elle aime, si elle travaille, si par un acte unique elle donne la vie et conserve toute chose, elle le fait sans effort et sans être priée par personne. Sa devise est « Je le veux et je le fais », car qui dit effort dit nécessité, et nous n'en avons aucune. Qui dit effort dit manque de puissance, alors que nous sommes tout-puissants par nature et que tout dépend de nous. Notre puissance peut faire toute chose en un instant et tout défaire l'instant d'après, si nous le voulons. Qui dit effort dit manque d'amour, alors que notre amour est si grand qu'il tient de l'incroyable. Nous avons tout créé sans avoir été priés par qui que ce soit, ou que quelqu'un nous le dise. Et dans la rédemption elle-même, aucune loi ne m'obligeait à tant souffrir, et même à mourir, sinon ma loi d'amour et la vertu coopérative de ma divine spontanéité. Si bien que les souffrances ont été premièrement formées en moi. Je leur ai donné la vie pour les investir, ensuite dans les créatures qui me les ont redonnées. Et c'est avec cet amour spontané, par lequel je leur avais donné la vie, que je les ai reçues des créatures. Personne n'aurait pu me toucher si je ne l'avais voulu. Si bien que toute la beauté, la bonté, la sainteté, la grandeur est dans l'œuvre accomplie de façon spontanée. Alors que celui qui travaille et aime par force perd ce qu'il y a de plus beau. C'est alors un travail et un amour sans vie et sujette au changement, alors que la spontanéité produit la fermeté dans le bien. Ma fille, le signe que l'âme vit dans ma divine volonté est qu'elle aime, travaille et souffre, elle aussi, spontanément. Il n'y a rien de forcé. Ma volonté qui est en elle lui communique sa spontanéité afin de l'avoir avec elle, dans son amour qui court, dans ses œuvres qui n'arrêtent jamais. Autrement, ce serait pour ma volonté une gêne de l'avoir dans son sein de lumière, sans la caractéristique de sa spontanéité. La créature garde alors le regard fixé sur mon divin fiat, car elle ne veut pas rester en arrière, mais courir avec lui, pour aimer avec son amour, et se retrouver dans ses œuvres, afin de le payer de retour, et louer sa puissance, et sa magnificence créatrice. Par conséquent, cours toujours, et fais que ton âme plonge toujours, sans y être forcée, dans mon divin vouloir, afin de partager sa multitude de stratagèmes amoureux pour les créatures.